Oke, kita mulai kembali nih. Oke, kondisi pesawat kiri kanan udah kita cek. Oke, ini bukit-bukit semua nih yang harus kita lalui. Kita jalan saja, jangan tunggu lama lagi. Derajat sekarang, 15 derajat, 15 derajat. Oke. Mulai naik up. Ini posisi batu semua ini bukit. Wow, 25 derajat. Bisa dibiarkan, ini harus turun kita dari ketinggian. Oleng,
meter. 500 meter. hampir salah ini. Oke. Ini di mana posisi kita? Kita luruskan pesawatnya. Ini